Tuni 25 na le, solo. 25. Tuni September 25 hi a. Mualnuam khua ah, Mualmuante khua ah ka hoh ua, a lou a hoh ding chih dan ei. Welcome to Mualnuam Village. Ta kha. Hon en le, kua tengteng a hoh di lou. Hi chi ve ua. Hi, hi. Hi, chau. A lou a. Lou kuan di, lou kuan di. Va hoh ding chih dan ahi. Na sem zou di le hilou. Va khodak di chih dan ahi. Khua pan nai chik a pial khiat. A gen dan un a tukum Mualnuam ten kha lou khua pan gamla lou chik nei uh ahi a. Huaiziak a kha tua nitaklam dak 2 hita mahleh minute 30 leh pailou na hi a chih ziak un kha kilawp tak mai in a va kihoh ahi. Bangbang ana om hiam, meh di khong om leh lou a. A dang bang a et theih om hia. A lou himhim leh mu ut chih dan a va kihoh ahi. Gamlak taksing khong e maw, e te kha. Taksing kung khong hi e. Lou kuan te hi e. Sun nung lam a lou kuan dek. Ei kha Muanmuan nu ahi. Hello. Lou a mi ga lou ding. Pamuan. Chi dan hi e. Lou zau masa kha tung suk ding, lut suk ding ki hita hi. Tuna. Ya. Lou dai. Kan na nasa tak om e. Muannem chu hampha e, a pa Muannem pa pa mai in chin. Hai ma. Ka. Bawngte, gantate lut theihlouhna dia bawl uleh hi mai maw dan chu. Lou zau masa. Lakna nei pah ni e. Phavang. Thei chu hitai ve maw, September bang hitai chiang in a. Buhvui. Hei lak chu a kivang simna a. A hoih mahmah na leh om di. Hiaite kha bekan ahi, soybean. Soybean lei. Sap thei lom hia? Granu dila maw? Granu dila. Passion fruit kha common name mai mai na maw ngu te na. Ala di. Koi pen e? Huai a no la maw? Wa. Lou buk leh om. Lou nasep i chih kha. Hichibang a. Buh khong vui. Hai chi khong hong hoih a om chia kha nasemte a gimna teng bang uh kha mangngilh nawn mai ahi ua. Lungkimna taktak kha om zaw dan hi ve. Hiai laka buh ana hoih zaw deuh tai maw, ana sah zaw deuh tai. Kha. Nuam mahmah. Buh vui. Kha hiaite bang leh a min dekdek pawl om a. Buh pal kha. La khin pawl bang om tai ve, hiaite bang kha kilakna nung hita maw. Buh pal. A buh pal lei dan uh ve. Koi a e? Hia pial di maw. Oh, pial khial kha. Hia, hia. A masa i pan leh kipial khial kha hia. An leh. Lou tung dek, lou tung dek. Etlawm Zogam mual kuam dum di di ai. A chih teu hin te maw, te khong chu tai na. Singlakna. Ya, ya. Ya, buh lei uh. Lut phei pah nge. Bal lei huam e, lou vengte bal lei. Ya, inteng nu toh. Lou kitung ta hi e. Na buh leh hoih voi maw. Hoih mahmah ei ve. Na nasep gah uh kum tawt cha chu. Hun khop tek la din ahi uh. Na sem tu lou mu ta ka hi. Hui na. Koi a? Hiai tan maw? Ok. Buh bang kha din tan, tan hi tai ve. Buk la koi. Buk koi a. Koi a pen maw. Yang dok pek pek tau a. Thupi lua, thupi lua. Toupa Jesu leh nungzuite buh laka vak lai bang uh phawkhuai zezen e. Hiai kha lou buk hita e. Hiai suangpi tunga ding ula. Hiai ang pai ta ve nemnem te. Ei voi, a buh hoih lua maw. A nu bang phur gawp za kita. Um thei nawnlou ai ta ve. Ai a suang mah leh na lem ban ta. Man ta ga. Buk sung en le. Buk, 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 lou buk, singtang lou buk. Ei, malta hiai lam hi ei. Ai, malta dong te le maw. Nga te u de. Hi ting ana lou nan maw. Ai, a meh gah zon lam pen. Lou lai a nung haksa nung sa lou pi ua. Nekna lam bawl phot ni. Nek. A bang, a bang le. Ko a bang. Ma se lan sa te le hiai se lak te a tan, tan. Ka sik suk ko. Buk sung sik suk ko. Hiai, hiai. Phulun te maw. Ja sia. Bu bang hiai. Em le bang pa hiai. Ko ya be. Chin, chin, a view na na. Maw. Wow. Gilong vah peuhmah phot leh chih dan ahi. Khalam. Nu ta ten khut sil ve. Neu neu bang ahi. Panga. Ne di ma. Kinek ziau de. Na khin ta. Lou lai a meh zong da kuan de ta. Ai ya, kumale. Pai ut de. A nu toh kithuah sak a. Lou lai a bang ma chihte kha et di tai chu. Bas man ta san bang ana pul man ei vele. Huchia. Hiai an, buh kungte phuk phuk le hoih khol lou ve. Malta hi. Bang e? Ha. Lou thei thei lou di mana da. Man ta kung. Malta khong, om e malta. Hiai tak, hiai zon khol le om e kha om e. Malta kha. Ahi mah si di ai. Muan in kha. An sa lou hi tai ve. Hiai le om an sa. Hiai lak khong a maw. Kha lou di mai. Hon mu lou maw? Nem nem in papa om lou chi. Mu ta hia? Tam lou, lou, lou. Malta gah te lim te ping peng gah mai. Ei kha lengmasel. Ei a. Malta. Gah phang phang e. Singluang hi. Mamuan kha malta gah phang ziahziah ei ve. Hiai kha singlei ahi a. Hiaite kha sipi maw. En tou a le, hiai a sipi lei hi. Oi, maipuang. Maipuang. Delhi khong a maipuang. Khum a khum a bawl teu khong phawk huai. Huai la lou kim khat vei la mong mong le muan. In tek pai e. Ngei man ta. En tou a le. Man ta gah chi kha, hiai a. Lim chi mahmah in om e. Hiai kawm khawm tiltel uh maw. Hiai bang leng lian hilou maw. Kawm le dang khat om nawn e. Chia kha. Hi, sipi lei hi, hiai kha. Oi na. Mu ling dia sel sel na ma. Ai na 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 na. Bu khong kichim chim mai. Bu chi ve. Man ta te nek toh, man ta gah khong lou lai hi. Bangzah mong mong lou ta ya no le, seng sung. Man na nga la, a sung. Ya zo, tam na ki. Nil nil le. Kipan pani chiang a maw. Singlei la no no le. Lou tul ve a le va kuan theih ding dan ei ve. Kum nawn chiang a kha. Singbul hi a, singbul, sing. Singpak maw hiai kha. Hiai a malta san om e, malta san. Lim che maw. Kil kel mai. Malta san lou ni le. Malta lou hi nge, malta lou. Vaimim kung hi e, hiai kha lak zoh hita. Buh lak a pai o le, i din sa sang soi chiang a kha buh kha. Lawmte koi lam a maw chih zong di maw. Nuam e, nuam e. Gobul chih dan a singbul a. Be te. Be kung. Be gui zap chih zok dia. Hiai a en phei o le. Kar. I din tum maimai chiang a maw. Maw muan huam e. E khang lam a. Kimansak thei a om dan ahi. Ni tum kuan hita e. Oh. Bal. Bal te. Bal bul le lian e maw, i din tan mahmah pha zel e, hiaite le. Ai mai lou. Gammang laka pai kibang mai, buh laka pai hi napi in a. Singluang tunga maw na din? Singluang tunga. Begul hi a hi kha. Berul. Oh, singluang tunga na din na pen uh hiai hi. Hey, momo le singluang tunga ding vele. Ahai. Hiai khong ahi. Singtang lou bawl a nopna maw Muan? Nuam, ha, nuam lai. Graduate khat lou kuan ahi. Mi fel. Double graduate, Bible le graduate. Ya, ya, begul dai om e, lim la ni le dai. Sia kibawl maw. Mai kha begul dai kichi mai dan ni ve. Kei le singluang tunga ding ngei ngoi nge. Ding khe ngei ngoi nge. Ai, nuam mahmah e. Buk bang chu kimu pha nawn se lou, lou toh lam a ki om tai chia. Huai a, buh kawm a tang lingling ve, lawmte. Hiai a, pasi chih kha, hiaite hi a, hiai chu a neu a, a kilak nasa maw. Pasi kha. Bangchidan a, kibot zel hiam chih. Theilou bang hang thak om khak le chih nai na la ni. Pasi kha. Singluang kha om in chen. Buh kha din tan a sang i chih chia, theisiam kei kha dia. Buh kawm ah ka ding ta hi. Ngei ngoi mai sang a sang zaw hi, hiaite khong. Khui na mut le ngou. Nasa lou tel ahi. Hiai ngei ngoi kha mehnal kung ahi. Huai le ka om le maw. Hiai kha sapa lady finger i chi ahi. I din le sawk tum hi. Lawmte va phei nawn ta mau kha. Bete khong lou maw. Be loi te. Lou lai tak uh hi. Lim la khop hak in lohpih man khang. Video la khop. Video la di le poi mo. Poi mo tuak. Mau khan theisiam zomah lai uh hi. Kei chin maw. Te khat khat a na koih te nang hem khawm tom hak ko di hi chin. Nga ko chin hi chin hi na hoi bu te in hem khawm le chin. Maw. Thei le thei nai. Ole me na ga ga le me. In eno. Mau ki koi mok de ka wa sa. Ai, kom ngom mom. Be loi te. Khop hak maw. Hi chin bu te in hem ba maw. Bu te hem dan. Kihilh na mai. Be loi te loh dan theilou te nen ua. Phai huih khin se me vuang ngel ngel a chih bang phawk huai maw. Khop ching le ngam bawm tang thu a. Ta kha maw muan le siam pah di tai chu. Siam di ma ban. A coach. Ta kha maw muan in me nal nasa tak a lou di. Me nal loh dan theilou te na nei. Me nal loh dan na. Sia loh di mai. Ai, te zo neu lai lo. Ai, vai, neu lo te chu loh loh de. I loh zoh chia khai chia bek a guan de. Huai, ya na khang a sing luang tui suk huai. Huai le om lai maw, me nal. Bang khat. Me nal le huai chia huai. Bek le a ga le. Sing luang tui kan lou di me nal. Me nal. Oi, oi, oi. Accidentally, accident dek e. Me nal in ling nei kha o. Ling nei maw. A ling chih zen de diam. Lai a lou no la ting a mai san kai ki sai te le lau o lim. Oi ve. Lak luat di. Khat le full go bi ta. Hai ve. Hai kha singbul lian mahmah khat om e. Bal. Singbul lian e. Na pan. Sem chua, tan sa kei koi thuk zo lo, a bia. Oh. Singat na khol te maw? Lian luai cha maw? Singluang panga pai suk le. Singluang kha zui suk suak thei dan nei ve. Mai ga omna lam va pha ding. Chi dan nei phot ahi. Oh. Ana lou man maw? Oh. A dang leng ngam in te. Ka nu le. Lou lai a pai siam lou deuh te bang kha kituk theih mawk dan e. Mai lei, tung hang e mai lei. A san hi, a tak tai ve. No a dia chi dia hoi, dia hoi zo lou di. Ko ti na. Koi koi. Lou le le chu poi khol lou, khat khong nih khong le maw. Mai san lou dan in maw le. Hiai man di hiai mai maw. Oh, ahi le chu. Maw muan ni le lou. Hiai ti ke khong lou le le poi lou mah ve. Hi le le no a di om zel lou khong na. Dua. Pen be. A singkung maw? Koi a hia? Mut, pom mah e. Hai a maw. Mai san hau nei ve maw. I nou da deih khol keu le nih khong le le poi lou kha kou. Ne di, pi lou. Maw? Lim mi la ke le. Mai san. Ja kung a zam mai. Nou le lou lai ve le. Huai ko maw. Huai bang a let dan. Os maw ngu ta. Singdawn a mai gai. Thei pan na chi phial di lou dia. Na puang na. Huai ju a le huai leng lou lai maw. An lou a. Poi lou ve, a om thou na ve maw. A om na. Poi se kei. Huai a le a nou kiu kiu khat a. Na mai nou khat om maw. Huai nou leng lou. Ko ta kunen. Na le, na le, mai nou. Ka seng tung ang guang na sa khawa di. Mai ni ha guang mai ni. The fun of, the joy of farming hi mai lou dia maw. Ai, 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 dang a le, a nou. Lou zing zing ding hi mai, nuam e, nuam e. Na lau le. Ai. My God. My God, my God. Wow. Dim chin a mai maw, pin pin. Huai nawl ko le kai a kai pe a ga maw. Mai san huai ko le ma e. Lungkham huai ke sual la huai ke. Chi maw. Huai bang le le na le na hi. Hiai le maw ngu te na. Lutang sa lian zaw ve. Pumpkin. Pumpkin. Lou toh, lou toh vual kitung thei ta ua ziak a mai khong om ve maw. A bang a bang hi le, mai nou khat ke le kon lou te o le. Wow, cute. Zoe om le zo, cute lua chi dia maw. Phur ten hia. Maw, kha thei ke school suti lou ai cha maw. Hei, hei, kei lou. Kong ni le. Tam sim ta maw, ta. Ko ta. Tam e, tam e, lim che, lim che. Oh, a mual kikah phei ta maw. Lou toh khung a, lou toh khung, lou toh nung a om hang e. Oh. Pai khiat toh lam manoh di, chih dan hi tai. Bethul. Bekil. Kichi, bang e min bang bang na chi? Bekil toh, Bekil. Bethul toh, Bethul. Samkolong. Kou chu Bethul ka chi deuh a. Samkolong. Samkolong chi leh om maw tel. Samkolong. Hai te ve Bethul. Man hai le lo thei ma. E tak le da. Ai zo na le. E he kholom voi. Ga ga ai kom phen leu chin. I chen le. Din ta sang a. Ana om om hi. Samkolong chi. Samkolong chi ta. Ai ba ha. Diverse dialect. Dialect tuamtuam. Nuam e, nuam e. Zogam organic product ngat ahi. Ei bang ni a pi leh pute kha na dam thei mahmah ua hi. Lou toh lam a suangpi tung a ka ding a. Tuna. Ya, ya, suangpi tung mah hi maw nou dinna leh. Hiai suangpi kip tung a. Hi suangpi kip tung a ka ding ua hi. Ahi, ahi. Pai toh lam manoh hita. Lou lai mun khat a patang ham a, patang dup a chihte uh hi. Chih dan ei ve, hiai leh a neu kikeu khong om maw. Hiaite kha, vuah tui dai tui hong hoih leh chu. A leh ta lian a leh, palh lei loi thei ve. Lou tung, buk lam, lou khung lam tung dekdek ta. A bu kha sa mahmah in hiai kha. Pathian vualzawlna hoihtak a sa ta ngom theih leh tu. Vualzawlna thupi tak hi ding a, lamet ei ve. Tin 100, buh tin 100 tuhna, tuhna sapsap din kha lian mahmah hi. Buk tung ta. Mumuan in a puat teng kha. Na bung khe ta, lim che, lim che. A giksak mahmah ka vai ka. Hiai ka. Tulai pau leh organic ngen ahi. Organic ngen na. Kong lian na lou ka hiu mal ta. Kilou sak mahmah sa. Nau nge kam ke leh zaw, lou toh lam hong pai thei di china. Huaite bung khe di diam. Bung khe him him. Bung khe chu ngai di melo, but khe sak ko. Kala. He he la ka o. A bung khe tu be ka na pan ngai ve. Ana khol di. Inntek. Inntekte kiphalna leh hoihna zal in a meh tampi va kilou in a. Yai, nang mahmah hi hinte maw. Hi kei. Hi kei a mi ka thei kei. Ai, ngei ngei di. Kei chun ngol te na. Yai, nang kia me. Nem nem, ane non le. Tuna nem nem kha, buh lak a vak a ut ziak in a, vakpih ding. Nem nem kha, buh lak a vak ut hi. Vak ta e, pai bangchi pai e, pai phe, pai phe e. Amah kha buh lak a vak ut ahih ziak a kha kivakpih hi. Pai phe o. Nen ya kipan wa mai lo wa le. Wa ya mai mai ka wa ya. Na mu ya wa mai ka. Wa lo wa le. Wa lo wa, va pai lan, va pai lan wa mai ka. Nem nem in a mai ka lo dek hi. Lo khin. Lo khin lo pia, hom vo, ino ho ho ho. Nem nem na mai. Huai a gah pen, a gah pen lo, a gah pen. Huai. Lo le. A gah pen lo ven ve. Ema. Lo le. Lo, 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 hi. Lo zata e. Hoi cho. Hoi. Nuam hiam. Buk kim a loh theihtheih loh lai tak ahi. Oh, a nu bang in le phulun lou thei sam e. Hiai a suangpi tunga neu neu a om lai tak ahi. Tulai bukte hi rangva khawng kibawl ahi ta, changkang mahmah hi. Hiai teng a kha lep khawm ding hita, bangteng bangteng om hiam chih kha. Nuam e, nuam e, zingzing mai. A himhim in hiai an tehte. I tun seh ni in i tun pah uh aw, diam. Poilou, poi hetlou, non hisap dandan poilou. Le, a tun na om sa hi mai di maw, i na tun. Ei boy. Eh, a nun lou khit nailou maw. Ei, a hen na di ka, a lai tan tan. Huh? Mana lai tan ka lai tan. Pala. Muanmuan in tua kha dol teh, bal teh a. Meh tun di dan hon explain dia hi. Hiaite kha example a maw. Ante chu. Cha hen di. Hiai a khau bang zek kisau sak ai chi le hiai. Cha hen na di chi dan deuh maw. Cha. Polythene chihte bang lou lam a ni dan om lou ai cha maw. Pu pate kha na pil mahmah ua hi. Hichibang pilna hon hilh. Muanmuan tung a kipahthu i gen ahi. Nervous maimah. Na le khai un maw. An sa ti. Nitum kuan vai pai ding hita. Ziah ziah mai. Vai pai ding hita, lou buk apan kipan khia hita. Kei a giak di hon sa tuan nou maw, bye bye non chi ua. Bye bye cha. Pai na ding, huai lam hi.